Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou pe kaye mo lekip ek mwa Kotou pou sa biltin an kreol la. Pou toutswit, bann tit. Bann manm piblik, sindikalis ek bann parti politik finn komant insidan ki finn arive yer avek bann travayer MBC pandan miting Lalians Lopozision dan Port Louis. Media Trust fer enn lapel a tou bann parti politik pou ki zot respekte personel bann media san distinksion. An konferans de pres azordi, bann manm Lalians Morisien finn fer zot bilan apre rasanbleman yer ek zot dir ki zot bien satisfe. Zot dir ki lafoul istorik dan Vacoas vinn konfirm konfians popilasion dan travay Premie Minis ek gouvernman. Gouvernman akord mem konsiderasion a tou bann kominote pei ek li travay pou lavansman tou dimoun. Se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir yer tanto. Li ti ape partisip dan Maharashtra ek Chhatrapati Shivaji Maharaj Day dan Moka. Ek andeor nou bann frontier, enn parti enn lotorout finn efondre dan sidest Lasinn. 48 dimoun finn perdi lavi. Madam, misie, bonswar. Se enn laktialite ki napa finn pas inapersi. Yer, le 1er me, alor ki nou ti ape selebre fet di travay, bann travayer MBC finn malmene, bouskile ek insilte par bann partizan ostil dan Port Louis. Bann travayer MBC ki sak zour lor premie plan pou inform ou, ofinal, ti ape zis fer zot travay pandan miting lopozision dan Port Louis. Me zot finn et intimide dan lexersis zot fonksion. Deepak Benidin, prezidan Federation of Parastatal Bodies and Other Unions, kondann sa violans la anver bann travayer. Li fer enn lapel a bann lider Lalians Lopozision pou azir fas a sa insidan la. Anou get ansam premie reportaz sa edision la. Biro Internasional Travay definir violans dan travay kouma tou aksion, tou insidan ou tou konportman akot finn ekart enn latitid rezonab. Enn aksion akot finn atak enn personn, finn menas li ou finn bles li kan li ti pe exers so bann fonksion profesionel. A lokazion fet travay, nou bann koleg finn osi fer fas sa konportman la, akot pa finn ena enn latitid rezonab. Zot finn retrouv zot fas a enn sitiasion violans verbal ek fizik, alor ki zot ti pe fer zot travay. Non, pa filme, pa filme. Non, pa filme. Bann kamarad, mo pe lans enn apel e enn mizangard a MBC. Napa filme okenn nanye isi. MBC, leve ale! Ale! Bann kamarad ki trouv la MBC pe filme, fer nou kone. MBC, stasion nasional radio-televizion, finn akonplir so bann responsabilite redaksionel ek li finn al kouver miting lopozision dan Port Louis. Li ti ignor sor ki rezerve a so bann anplwaye ki finn malmene, bouskile ek insilte par sertin partizan ostil. Fode pa li filme sa. Se sa, delete sa la. Delete sa, delete sa. Zordi, sa de parti ki emann de laklas travayer, MMM, Travayis, nou pa konpran kifer zot kapav soutir bann dimoun ki fer violans, ki koz violans alegar de bann travayer, e sirtou le prezidan di parti. Le prezidan di parti limem pe dir, aret bann kamarad MBC, pous zot, fer zot ale. Lerla inn exit bann dimoun, nou trouv sa violans ki ena la, enn exitasion. Donk, ena inn pran mem min kourant. Mo trouv enn min kourant ki bann lapolis inn amene, pe trap sa, enn inn trap so elmet, finn trap sa zenn garson. Mo trouv enn zenn garson, bien zenn garson, finn trap li par kole, donk ti pou al mem bat li. Ti kapav ena domaz lor kamera MBC, propriete de Leta. Donk, nou konpran ki zot pe rod fer. Dime ou mem ou pe rod pran pouvwar, ki pou fer ek travayer MBC? E finn mem menase, inn dir, atansion, atansion, twa e mwa, mo dir, fer atansion, pa tous okenn travayer, parski travayer, pena politik ladan, se enn zafer sindikal, se enn zafer travayer, se enn zafer defans de bann travayer, sirtou, kouma mo dir, sa klas ki apel zournalis la. Donk, bann zournalis, fode zot kapav fer zot travay libreman. Mo zwenn kamarad Soubang, mo trouve ki enn zanfan, mo krwar, fek rant travay sa. Enn ti zenes ki fek rant travay, be ki kalite lafreyer ou'nn met li ladan? Li ena so mama, so papa kapav pe get li. Donk, ena bann sanksion, ena bann freyer ki lafami kapav gagne. Ninport kisannla o gouvernman, sa linstitision la pou apartenir a li. Donk, fode pa kan ou dan lopozision, ou koz enn langaz, kan ou vinn dan gouvernman, ou koz enn lot langaz. Paul Bérenger, ki finn enn sindikalis sevrone dan lepase, nou pe dir zot pran enn pozision ferm, zot bizin kapav kondann sa prezidan ki'nn pran sa desizion la, e zot bizin kapav vinn dir zot soutenir sa travay la, zot kondann san rezerv seki finn arive yer, parski seki finn arive yer, li fer retourn nou dan lepok kolonial, kot nou ti pe gagn kout fwet. Sekirite bann anplwaye lor travay, li pa enn prerogativ, li enn obligasion ki bizin respekte. La CTSP, nou kondann fermeman seki'nn pase yer konsernan bann anplwaye de la MBC. Sirtou, nou trouv sa enn paradox ki ou pe selebre lazourne de travayer, les fêtes du travail, e anmemtan ou pe agres travayer. Li pa al ditou ansam. Nou konpran kapav misie ki ti pe prezide la, li ti enn tipe an ekstaz, me li ti bizin reflesi 10 fwa avan seki li fer. Se poukwa nou, nou pe demann li, pli sinp, li bizin prezant bann eskiz piblik a sa bann travayer la. Nou met de kote nou kouler politik, nou konsiderasion politik, me la, nou pe koz travayer. Kan ou finn agres sa bann travayer MBC la, ou finn agres tou travayer dan Moris. E CTSP zame pou pardonn zot. Se pa premie fwa ki bann anplwaye MBC zot fer sib enn tel konportman pandan enn rasanbleman, e a lokazion fet travay, sa bann anplwaye la, eski zot pa merit respe? Se tre deplorab seki'nn arive yer dan miting Port Louis. Li pa posib, parski Shubham se enn manb de MBCSA, enn staff de la MBC, li enn fonksioner, li pe travay pou piblik an zeneral. Li'nn al fer so travay. Me li pa posib ki, koumadir, li gagn sa kalite tretman la, li et malmene dan enn miting, alor ki li pe fer so travay. Politisien, bizin kapav konpran, li pa posib ki kan zot dan gouvernman, zot servi MBC, kan zot dan lopozision, zot kritik MBC. Bizin kapav konpran sa osi. Nou, nou staff, nou travay. Aster, anmemtan, nou dan enn demokrasi, li pe fer so travay. Pa zis dan enn miting nou'nn ale, dan plizier miting nou'nn ale. Alor, si, koumadir, politisien la, li pa anvi nou kouver so item, pa enn problem, li kapav dir nou ale. Li gagn drwa sa. Me selman, li ti bizin fer li an bonne et due forme. Petet li ti bizin rod enn group, akonpagn sa lekip la, fer li sorti ale. E non pa nek li dir, "Ale, ale," nou get leton. Aster, politisien, li bien kone li. Li lor estrad, li pe dir li avek enn ton. Me sa piblik ki dan anba la, li sofe. Me li, li kapav pe pous dimoun la. Li malmenn sa garson la, li pa posib. E sirtou, mintnan, nou al pli lwin. Nou gete o nivo de lafami. Sa garson ki pe gagn malmene dan piblik. Me so fami ki pe panse, ki pe santi? Me li pa santi li mal ki so zanfan inn avoy li travay e li pe gagn maltrete laba, an piblik? Li pa posib ki a sak fwa kan ena bann eleksion, bann politisien fer koumsa. An 2019, ti ariv parey. Sa va, si pe ariv parey. Me li pa posib, zot bizin kapav konpran. Se enn manb staff, li enn fonksioner, li enn travayer. Politisien bizin kapav konpran sa. Mwa, etan prezidan MBCSA, sindika, mo kondann sa akt, seki'nn arive yer la, parski sa bann dimoun la ti al pou fer zot travay. Zot pa ti al laba pou pler kikenn, zot ti al fer zis zot travay, parski mo panse tou travayer kan rant dan travay, zot al travay pou gagn pin. Me zordi, seki'nn arive, vreman, li deplorab. Si zordi inn ariv sa ek enn kameramenn MBC, demin li kapav arive ek enn zournalis radio prive. Alor nou, nou pe pran stand e nou kondann sa akt de violans ki zot inn servi kont sa bann kameramenn yer la. Dan enn kominike, Media Trust finn kondann san rezerv bann atak kont bann anplwaye de pres. Media Trust finn lans enn apel a bon sans tou bann parti politik pou respekte personel bann media san distinksion. E kot solidarite lapres, silans radio o nivo nou bann konfrer lapres ekrit ek parle. Sokan, inkrwayab ek inakseptab, se koumsa ki bann Morisien kalifie insidan ki finn arive yer pandan miting lalians PTR-MMM Nouvo Demokrat. Bann dimoun ki nou finn interoze denons avek fors fason azir bann politisien ek osi bann partizan ostil ki finn bouskil ek insilte bann travayer MBC. Dapre zot, sa bann travayer la merit respe, sirtou kan zot pe fer zot travay. Mo propoz ou sa bann reaksion la. Se enn gran zour fet di travay, kot mo pe get televizion, mo finn sirpri kan mo aprann ki enn parti politik ki finn demann a se ki pous bann kameramann MBC, e se pa selman pouse, me mo'nn get sa agresion la, kan inn blok li par so kole, se inakseptab de nos jours. Inakseptab, se pa fezab sa. Se pa zoli de voir an 2024 d'être agressé pendant qu'il fait son travail, il exerce son métier de travail. Et moi, au contraire, si j'étais à la place de ce monsieur qui était sur le podium, qui a donné l'ordre de faire pousser les gens de la MBC, parce que, et puis on va venir dire que non, la MBC nous a boycottés, on nous a pas filmés, on a donné priorité à d'autres partis. Vous voyez là, c'est ça le souci. Mais l'agression, c'était pas bien. Moi, ce qui m'a retenu dans la tête, c'est que on a attrapé ce boug-là par son collet là. Malgré la présence policière, on n'a même pas lâché ce boug-là. Mais ça, c'est inacceptable. Antan ki mo enn mama, mo pa'nn trouv sa korek. Savedir sa zanfan la ti kapav perdi lavi. Li inosan, li. Li pa merit pou li gagn enn zafer koumsa. Me li bien tris selman pou sa garson la, pou so fami. Boukou dimoun to'nn trouv sa enn bien sokan. Vakoa mo trouve trankil, bien, me pou li, li pa ti fasil. Li pa ti fasil ditou, mo'nn trouve bien enn revolision. Me ki lexanp nou pe done la? La nou bizin gete la, la nou bizin konpran. Ki nou pou al donn premie, kisannla nou pou donn segon la? Si nou pa ouver nou lizie, vedir nou pa pe kone ki nou pe fer. La nou bizin gete la. Azordi, kouma nou dir, par bann malfeter, bann dimoun ki, mo pa kone si pa'nn konsom kelke soz, nou iresponsab, ki trap bann travayer MBC, se inakseptab, revoltan zordi. Nou demann tou bann popilasion, bann Morisien, Morisienn, nou bizin leve kont sa e nou bizin pa dakor ki zordi, kifer sa dirizan sa parti politik la e so bann partizan inn bizin maltret, inn imilie nou bann zournalis MBC. To pe trap li, to pe res li, kouma dir, ki kalite lespri sa? Pa'nn dakor ar ditou, ditou, ame. Mwa mem, mo'nn etone, mo pe get sa bann sinema la, mo dir, be, pou mwa, mo pe trouv sa pa bon ditou. Pou bann, enn zafer parey, me mo trouv sa, kouma dir, enn degoutan plito. Fode pa li filme sa. Tir sa, delete sa la. Kifer nou bizin dan enn dimoun pe ale pou li travay, li sers so pie diri, li bizin get bann zour koumsa? Ki li kone, li sorti lakaz, li aprann, li bizin travay pou li al dan so lakaz, bien pa pou bos li fer bann zour kouma, enn zour bien kouma yer, li get bann moman koumsa. Nou bizin kalkil bien, li sorti pou al travay, be les li travay al so lakaz. Dimoun, an tou le ka, li pena so kav, so lespri, pa kone. Li pa servi lozik. E li pa bon, la mo pou dir li pa bon, parski ou fer ou travay. Ale, di mo fer mo travay, mwa dir enn boug vini, tir mwa par kole, sipa ki zafer, be li pa normal. Li pa lozik. Mwa, mo trouv sa koumsa. Ninport kisannla pa ti pou kontan ou fer enn ou fami koumsa. Mo solider ar li, parski li pe fer so travay. Non. Si ou em sa ou pe fer ou travay, mo pa kapav vini fer koumsa ou. Move brit zot fer sa, pa bon dimoun pa fer sa. Sa ki zot fer la, bien kalkil zot. Le barbar sa apele sa. Zot, si zot pe fer zot travay, tou dimoun pe fer so travay, zot pa ti bizin fer sa. Sa mem bann dimoun ki pe rod pran gouvernman, me zot mem zot pa korek. Garson, li pe fer so travay, li pe fer so metie. Me bann la ti bizin ena inpe imanite dan zot. Me zot pankor gagn pouvwar, zot koumsa pe gard gagn pouvwar, ki zot pou fer? Zot pou fer pli pir. Bann manm Lalians Morisien kondann fason azir violan sertin partizan lopozision anver bann travayer MBC dan Port Louis yer. Dapre zot, se enn mank de respe total anver sa bann travayer la, alor ki nou ti ape fet di travay. Bann manm lalians gouvernmantal ti fas a lapres azordi tanto pou komant mobilizasion le 1er me dan Vakoa. Mo tenir azordi, sirtou a lokazion de la fet di travay, kouma bann Parti Travayis, Misie Assirvaden, ki pe prezide, pe pous la MBC. e pe maltret enn travayer, enn pov travayer ki pe travay alasier pou li vinn kouver enn miting e ou maltret li, ou koz enn violans, se enn agresivite e osi, dan lalwa travay, dir ou ena violence at work. Me sa ki mo trouve, me ou fer enn violans, ou pe fer bann dimoun agres enn kamarad, enn travayer, sirtou a lokazion de la fête du travail. Me ki savedir sa? Eski ou respekte la fête du travail? Ou bizin onor tou bann travayer, kot li ete, ki li dan lopital, ki li enn polisie, ki ninport ki dimoun, enn fonksioner, respekte li. Le jour de la fête du travail, bizin ena respe pou bann travayer. E donk, nou pa kapav aksepte bann zafer koumsa. E sa pe montre ou aster, aster ou pe dir ou pa dan lepouvwar, ou pe tret bann travayer de set fason la. Me si zame, e nou kone sa pa pou arive, me si zame ou vinn dan pouvwar, me kouma ou pou tret bann travayer? Nou pa kapav aksepte ditou ki enn kikenn dan lexersis de so fonksion, nou fer enn bay vini trap li par kole met deor. Get sa lor televizion. Ou a dir enn taper finn vini, ramas boug la, fer ale. Enn 1er Me, mo panse ki sa se enn zafer tre deplorab. E sa, sirtou veni de Patrick Assirvaden, e menase. Mo trouv sa deplorab. Levennman d'yer, li demontre, premierman, enn agresivite terib vizavi de sa bann kamarad zournalis la. E mo panse dimoun ki'nn trouve, enn bouncer ou ki ti ete, inn anpogn sa kamarad zournalis la so jaket par deryer, e ki demontre se enn violans fizik, sennla la. Ou pa trap so kole, ou fer bouncer ar li. Sa ki nou pe denonse, laviolans. Ou ti anvi dir li ale, ou ti kapav dir li, ena bann servis kamarad sorti ale. Dan enn miting piblik, ou fer koumsa, sa se inakseptab. Lalians Morisien dir ki zot bien satisfe avek gran mobilizasion ki ti ena yer dan Vacoas. Zot finn dir ki finn ena enn lafoul istorik ki finn montre zot soutien Premie Minis, so travay ek so vizion pou progre pei. Finn osi koz lor stabilite ek linite dan lalians gouvernmantal. Anou ekout prezidan MSM, Joe Lesjongard. Se enn lafoul istorik ki ti prezan. Mo reservi mo ki mo ti servi dan mo konferans de pres avan le 1er Me, se enn lafoul mons ki nou ti ena dan Vacoas yer. E nou plennman satisfe. Parski nou ti lans enn lapel a lepep, lepep inn vinn demontre dan so grann mazorite yer ki li avek le gouvernman. Setadir ki lelektora nou pei dakor ek direksion ki nou pe amenn sa pei la. De par zot prezans yer an si gran nonb, zot finn montre ki zot rekonet travay ki gouvernman pe fer e travay ki le Premie Minis pe fer pou fer nou pei avanse. Lantouziasm, lalies popiler, li ti dan Vacoas yer. Tou bann konpozant de nou nasion arkansiel, nou zenes, nou bann gran dimoun, sirtou bann madam, ti dan Vacoas yer. E li bon ki nou dir, lafoul ki ti'nn deplase yer a Vacoas, se pa zis bann partizan tradisionel, se osi lapopilasion de nou pei ki inn bouze, inn vini e demontre ki zot ader a nou vizion, a vizion ki le Premie Minis ena pou lepei. E sa, zot inn sorti dan tou le kwin de nou pei, ki li dan vilaz, ki li dan lavil, bann dimoun inn bouze an gran nonb pou vinn ekout mesaz di Premie Minis e bann lider de lalians di gouvernman. Gouvernman akord mem konsiderasion a tou bann kominote pei ek li travay pou lavansman tou dimoun. Se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir yer tanto dan Maharashtra Bhawan dan Moka. Li ti ape partisip dan Maharashtra ek Chhatrapati Shivaji Maharaj Day. Sef gouvernman napa finn manke pou rapel led ki Lenn finn amene a plizier nivo pou devlopman pei. Li dir osi ki tou kominote pei benefisie sa bann fasilite la. Reportaz. Seremoni dan Moka finn demare avek enn depo de zerb devan stati Chhatrapati Shivaji Maharaj. Finn rann omaz a sa gran gerye la ki finn mark listwar Lenn. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki Chhatrapati Shivaji Maharaj li enn inspirasion pou tou dimoun. Li finn souligne ki so gouvernman li evre pou lavansman tou bann kominote dan nou pei. Nou travay dan lintere de nou popilasion. Nou travay dan lintere de nou pei. Nou finn kapav prezerv nou patrimwann kiltirel ki bien varye. Nou tou konn lamizik, ladans, lakwizinn, literatir, lar, larsitektir. Nou pe viv dan enn pei kot ena lape, kot ena trankilite, kot lefe ki nou ena diferan kominote, diferan etni ki viv, me nou viv bien ansam dan le respe de tout un chacun. Donk sa linite la, sa respe la, nou bizin kontigne nouri li. Nou bizin pa pran li pou aki. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn soulign led ki'nn aporte par Lenn pou devlopman nou pei. Nou bizin exprim nou gratitid anver Lenn, parski se pei ki ed nou enormeman. Li malere sa ki ena dimoun, kan zot trouv Lenn ed nou, zot fer bann komanter kominal. Me Lenn kan ed nou, kan inn fer batiman Lakour Siprem dan Port Louis, me kisannla pe servi sa? Ki fasilite li ete pou ki? Pou tou Morisien, pou nou tou. Kan lemetro zordi inn vinn enn realite, ki ena enn pas pou zis enn kominote, tou dimoun, tou kominote servi. Kan nou ena enn lopital ki Lenn inn donn koudme, ENT, par exanp, be kisannla ki frekant lopital la? Tou dimoun, tou kominote. E koumsa, tou sa bann proze la, parey. Akoz sa, mo'nn dir, bizin fer bien atansion. Ena dimoun, li rod met dife dan nou pei. Parski, ou kone, zot bann fristre. Zot bann aswafe di pouvwar. Nou, nou la pou fer enn travay serye, nou pou kontigne fer nou travay avek otan de devouman, sirtou ki zot inn met sa responsabilite la e sa konfians la dan nou. Donk, nou res asire ki ansam nou kontigne amenn devlopman e progre pou nou pei. Premie Minis finn pou lokazion remet bann trofe a bann manb federasion ki finn evre pou lavansman lalang ek kiltir Marathi dan Moris. भाषेचा थाट मराठी, अहिरणी कोकणी धाटी. Seremoni ti marke par prestasion de diferan artis. Atraver bann sante ek bann dans, zot finn retras lavi ek parkour Chhatrapati Shivaji Maharaj. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Kominike Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional. Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Vaksinasion kont lagrip finn koumanse lindi 8 avril ek li pou fini lindi 13 me 2024. Tou dimoun ki swet fer vaksin kont lagrip bizin amenn zot kart idantite ek zot kart vaksin. Zot bizin al dan sant vaksinasion ki pli pre ar zot. Lindi 6 me 2024, Bambous Social Welfare Centre, 9er gramatin ziska 2er tanto. Rivière du Rempart Social Welfare Centre, 9er gramatin ziska 2er tanto. Piton Social Welfare Centre, 9er gramatin ziska 2er tanto. Now and Shah Centre Vallée Pitot, 9er gramatin ziska 2er tanto. Kalandriye kanpagn vaksinasion kont lagrip disponib osi lor sit Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional, lor socialsecurity.govmu.org. Suite à une réallocation de fréquences pour la télévision numérique terrestre faite par l'ICTA, la MCML procédera à une reconfiguration des fréquences sur les sites de transmission TV. Ce vendredi 3 mai 2024, à partir de 16 heures, les abonnés desservis par la station relais de corps de garde devront effectuer un nouveau scan des fréquences sur leur décodeur afin d'avoir accès aux chaînes de la MBC. Si vous rencontrez des difficultés, veuillez appeler la MCML sur le 675 06 02 ou sur le 670 85 99. La MCML s'excuse pour tout inconvénient. Deor dan Lasinn, enn parti lotorout finn efondre dan enn rezion akot ena montagn, 48 dimoun finn perdi lavi. Bann nouvel letan aster la, enn avertisman bel vag res an viger dan Moris ziska 4h30 dime gramatin. Aswar ek dime gramatin pou ena inpe lapli dan lesid ek lor plato santral, soley pou leve dime gramatin 6h26. Otan donk pou laktialite an 20 minit. Mersi ou finn fidel o randevou. Bonn sware lor MBC ek sirtou kontign port ou bien.